Bueno, ahora lo que vamos a hacer es hacer la demostración de ese teorema que llamamos teorema fundamental del cálculo, la primera versión, que es la que relaciona a la integral con la antiderivada. Entonces, las condiciones que tenemos son las siguientes. Hemos dicho que tenemos una función f que es continua en AB. ¿Sí? Que sea continua en AB, ¿qué implica? Implica que la integral desde hasta B de f, ¿cierto?, es igual a ¿qué? Al límite cuando la norma de P converge a 0 de la suma desde k igual a 1 hasta n de f de x sub k estrella por delta de x sub k. Es decir, me dice que este límite existe. ¿Sí? Este límite existe para cualquier tipo de partición que yo seleccione y para cualquier escogencia de eso de x sub k estrella. ¿Sí? Entonces ese límite ya existe, ¿sí? Sin importar las particiones que yo considere y sin importar las selecciones de eso de x sub k estrella en cada uno de esos subintervalos que genera la partición las particiones que yo esté tomando. Entonces este límite existe, eso es lo que me está diciendo acá esa condición. Ahora, ¿qué es lo otro que me está dando el teorema? Me está diciendo que yo tengo una función f que es una antiderivada de ¿quién? De f en el intervalo AB. Es decir, que cuando yo coja esa f y la derive, ¿esto qué me va a dar? Me va a dar f de x para todo x que pertenece a AB. ¿Sí? Entonces, esta función f que yo estoy considerando es una antiderivada de ¿quién? De f minúscula, ¿sí? Y eso que me está diciendo que esta función es diferenciable en el intervalo AB. Ahora, si esa función es diferenciable en el intervalo AB, pues esa función también va a ser diferenciable en cualquier subintervalo que me genere las particiones que yo estoy tomando. O sea, que en cualquier subintervalo, ¿cierto? En cualquier subintervalo que yo tome x sub k menos 1, x sub k de esas particiones, entonces esta función va a ser ¿qué? Va a ser diferenciable. Ahora, al ser diferenciable en cada uno de esos subintervalos de las particiones que yo considere, entonces esa función es continua, ¿sí? Entonces es continua y diferenciable. Entonces, en cada uno de esos subintervalos de las particiones, esta función va a estar en las condiciones del teorema del valor medio. Por lo tanto, en cada uno de estos subintervalos va a existir un C, ¿sí? Un C que pertenece, ¿sí?, al interior de este intervalo, de esos intervalos, tal que ¿qué? Tal que f' de c, ¿sí?, es igual a ¿qué? Es igual a f de x sub k menos f de x sub k menos 1 sobre x sub k menos x sub k menos 1. ¿Sí? ¿Qué apliqué acá? Apliqué el teorema del valor medio, ¿cierto?, que vimos allá en cálculo diferencial. ¿Sí? Entonces, ¿qué tengo? Que f' de c es igual a esto, ¿sí? Teorema del valor medio. Existe un c en el interior del intervalo que satisface esta igualdad que está acá, ¿cierto? Ahora, ese c, ¿cierto?, ese c que estoy tomando acá va a ser mi x sub k estrella, porque, ojo, el límite me dice que no importa las particiones que yo tome, ni importa las selecciones que de la x sub k estrella. Entonces, ese c va a ser mi x sub k estrella a partir de ahora, ¿cierto?, en garantía de ¿qué? De esto que estoy formulando, ¿cierto? Entonces, esta formulación que estoy haciendo me está garantizando que siempre va a poder encontrar un C, ¿cierto?, en el interior del intervalo que cumpla con esto. Y ese C es el que yo voy a tomar en el límite, ¿cierto? Entonces, ya sabemos que ese límite existe al ser f continua, entonces voy a considerar el que yo quiera. Entonces, voy a considerar este C precisamente el que me está garantizando el teorema del valor medio. Entonces, ¿qué pasa? Que este C, entonces digo que C va a ser mi x sub k estrella, y entonces tengo que ¿qué? Que f' de x sub k estrella va a ser ¿qué? Va a ser f de x sub k menos f de x sub k menos 1 sobre x sub k menos x sub k menos 1. ¿Sí? Pero ¿qué es f' de x sub k estrella? F' de x sub k estrella es f, mire, f' de x es f de x. O sea que f' de x sub k estrella, ¿qué es? Es f de x sub k estrella, ¿cierto? Por esta igualdad que tenemos acá. O sea que esto es igual a f de x sub k menos f de x sub k menos 1 sobre x sub k menos x sub k menos 1.